لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ليظهره على الدين كله ولو كره المنافقون ليظهره على الدين كله ولو كره الفاسقون. Para jamaah, alhamdulillah di malam kesempatan ini kita sudah dipertemukan Allah lagi, yang mana tidak lain setiap malam Jumat ada kegiatan melaksanakan mencari cahaya-cahaya Allah lewat kajian-kajian babakan tauhid yang selama ini bukan hanya setahun 2 tahun kita cari ini, mungkin bisa sampai puluhan tahun. Kita sudah dikehendak Allah bisa silaturahmi atau bisa lewat kajian-kajian ini atau siap untuk mendengarkan walaupun baik. Insya Allah manusia ini akan dibukakan oleh Allah lewat ruhaniahnya supaya bisa kembali kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Bantu tong ka ditulakan teh maksud tong ka bisi jalan ke dia. Nah, insyaallah di malam ini saya akan membahas selalu bertanda tanya tentang masalah ada akhiratnya. Kita mengaji hikam lagi. Wa qala Imam Athaillah innama ju'ila darul akhirah mahalan li juj'i ibadil mu'minin li anna hadidar la tasa'u ma yuridu ayu'tihim wa li annahu za'ala aqdaru an yuzawizihim bidari la baqa'ilaha. Bila mana bertanya tentang adanya akhirat atau akhir zaman, kenapa Allah mengadakan alam akhirat? Karena di dalam kitab hikam ini menjelaskan wabil khusus orang mukmin, tegasna orang yang selalu percaya kepada Allah, bukan hanya Islam tapi mukmin bisa sampai ke muhsin. Lizudi ibadatil mu'min handida, tujuannya Allah menciptakan alam akhirat itu adalah untuk pembalasan orang yang iman. Orang yang mukmin percaya kepada Allah, karena kalau dikasihkan di dunia ini gak bakalan cukup. Gak bakalan cukup ketika manusia telah diberikan fadilah atau ganjaran atau surga. Kalau dikasih di dunia ini gak bakalan cukup, karena dunia ini adalah kecil.
ti masrik ka maghrib, bumi ka hiji, langit ka hiji dunia. Babalesan cuma di dunia ini adalah alam jasad. Jasad pun ketika kita untuk mendapatkan balasan kalau secara fisik cuma di sekitar kita. Ini dunia kecil. Tujuan Allah nyiptakan alam akhirat itu adalah kangge wadah amal orang mukmin ketika orang itu beramal maka diberikan lebih daripada dunia sama isi. Nah, contoh secara syariatnya seperti itu gak bakalan cukup. Contoh karena dunia ketika orang berangkat jangankan ke tempat ini terbatas. Pagi ketika kita berangkat harus pagi lagi berangkat lagi. Mungkin beberapa hari nyampe ke Baitullah pun beberapa hari lama. Usabab lama karena jasad itu perjalanan harus melalui dengan media. Medianya adalah perahu. Perahunya kalau cerita daripada syariat perahu Nabiullah Nuh alaihi salam. Ketika kita melaksanakan mau ke Mekah, jangankan ke Mekah, kita ke tanah misalkan ke Jakarta pun harus pakai perahu darat, yaitu adalah angkot, bus atau kereta. Itulah perahu di darat. Nah, kenapa ini karena Allah menciptakan alam akhirat? Karena alam akhirat ketika manusia sudah beramal sekarang dari mulai fisik sholat biasa yang 5 waktu ketunggu dengan waktu dan waktu, ternyata kalau ku alam akhirat, jangankan alam akhirat, ku alam pikiran pun sekarang kita udah menjelajah pikiran itu adalah alam fisik. Contoh ke Eropa masih alam fisik, pikiran ngerti, paham, akal itu besar. Dunia. Nah, kalau alam akhirat, perkara akhirat itu berarti perkara yang tidak kelihatan sekarang ini oleh mata basyiroh, mata basyariah, mata dohir tidak kelihatan. Ternyata bisa dikatakan orang syariat mengatakan goib. Tapi manusia kalau sudah iman dan mukmin, jangankan perkara dunia ini dohir, ternyata yang goib pun dijelajah. Contoh, manusia sekarang masih di alam dunia, tapi hati sudah di akhirat. Kenapa bisa seperti itu? Sekarang badan masih di dunia, masih di MBK, tapi hati sudah di akhirat. Akhirat pun bukan hanya omong-omong, bukan hanya cuma omong doang. Kan kalau biasa syariat mengatakan akhirat itu besok, masih lama. Kalau sekarang manusia kalau sudah belajar dari mematikan diri,
Kalau sudah ketemu dengan dirinya sendiri terus belajar mematikan diri, berarti sesudah mati. Kalau sesudah mati bahwa itu batinnya sudah di akhirat. Batinnya sudah di akhirat. Kok bisa seperti itu? Maka mangkana pihagil ama wa filahilati ama wa adalun sabila. Batin geus di akhirat, kamu ayeuna di akhirat, dialami di alam mukasabah yang selama ini kita goin sekarang bisa kelihatan. Bisa melihat ke alam kasab. Jadi kalau sering mengikuti kajian-kajian babakan dinul haq atau tauhid untuk mengesahkan Allah, mengenal akhiratnya dari sekarang nyata, bukan hanya omong-omong. Maka belajar mematikan diri karena sudah mati diri ini berarti tinggal kembali, maka alam kuburnya sudah dilewati. Kubur yang mana yang sudah dilewati? Kuburannya bukan kuburan syariat, karena kuburan syariat belum. Kuburan hakikat. Kalau kuburan syariat kita misalkan, ini kuburan syariat, kita mati secara itu ruhnya keluar, kita dijadikan tanah, dari tanah akan kembali ke tanah. Berarti mematikan lagi di situ. Nah, kalau sudah mematikan dari sekarang, manusia ini gak bakalan merasakan sakit lagi. Gak bakalan merasakan sakit lagi kematian. Karena dari sekarang sudah belajar mematikan diri. Maka bila mana wahai para jamaah siapapun, ketika sudah ketemu dengan kematian, dipisahkanlah, disitulah dengan ekonomi kau lemah. Itu lemah ekonomi. Kok bisa begitu? Ketika cara logika diuji, kata Allah, ekonomi kok jadi kieu dijauhan oleh orang lain. Orang kalau masih ngejauhan, Allah sengaja. Sekarang contohnya orang meninggal, contoh logika orang meninggal masih keneh mau wae duit. Tidak. Ke makam oge diantar ke tahlilan oge kadang-kadang lamun anakna boga duit, teu boga duit coba. Berarti berpisah dengan urusan dunia. Sekarang kita belajar mematikan diri, memisahkan dunia dari ruhaniyah untuk berzikir Allah, maka sekarang diuji karena kita masih ada. Silahkan cari rejeki tajri min tatihal, berjalan seperti aliran sungai-sungai seperti yang dicontohkan dalam syariat, yaitu adalah surga Allah. Sekarang kalau sudah mematikan diri, sudah tidak ada keakuan, ya di situ orang ini kelihatannya biasa-biasa aja, pakaiannya lusuh, pakaiannya biasa-biasa, tapi dia hatinya sudah di akhirat, sudah merasakan kedekatannya dengan Gusti. Logika. Maka disinilah manusia ketika beramal. Kalau di dunia coba cuma ukur jasad reka Mekah gelila, coba ayeuna lewat pikiran masih kena nepi di jelajah kayak itu. Di akhirat anu selama ini nu jelema geus ka akhirat ya. Jelema geus ka akhirat anu gaib oge bisa katinggal. Anu di Eropa oge bisa ditarik. Karena di alam kegoiban. Apalagi ntar kalau sekarang di dunia masih manusia kadang merasakan tenang, kadang-kadang enggak. Karena tenang,
kadang enggak. Sekarang kalau manusia kadang tenang, kadang enggak, kadang ngaji, kadang enggak. Kenapa? Karena jasadnya masih terganggulah dengan kegiatan kebutuhan jasmani, maka kita bawalah kunci daripada dzikir sirul asrar. Itulah insyaallah. Apakah selalu kita di dalam hati selalu ada di akhirat atau enggak? Itu aja. Gak bakalan cukup kata Allah cek Imam Athaillah, gak bakalan. Ya kita cukup. Di dunia cuma sebatas mana badan ini, sebatas menjelajahi dunia masyrik maghrib balik. Sedangkan hari hati wadah jelas. Jangankan ku banyak makhluk, ku satu orang pun dunia ini gak bakalan cukup. Orang yang iman gak bakalan, patilah itu gak bakalan cukup. Dengan lain iman nanti napalbah. Meskipun Islam harus iman nyampe ke maka jelajahi sekarang. Apakah kita sudah lewat yang kemarin kita bahas atau belum? Di dalam rasa atau sudah lewat atau belum? Ya, kusabab di dalam rasa masih kena menjelajahi. Bila mana manusia masih merasakan keluh kesah, rasa ketakutan, rek naon balik-balik deui ka dunia. Rek naon balik deui ka dunia, capek, nyeri. Nah bagaimana kan sekarang masih di dunia? Sok lamun urang ngalaksanakan geus nyampe kana zikir, kana daripada zikir sirul asrar nampaikan la ilaha illa anta la ilaha illa ana, berarti urang geus nyampe di situlah manusia kalau sudah geus masuklah di sisi Allah. Berarti tajri mingkager geus ngalami ka alam akhirat. Lamun aja geus ka alam akhirat rek naon balik deui. Capek. Nah kumaha makin capek? Justru seperti ini bila mana orang yang sudah kestikir memahami, menjalankan dan mengamalkan sudah di akhirat, logika nak jelema geus maot mungkin gak balik deui. Kebanyakan geus maot mah henteu balik deui. Ayeuna urang lamun geus dimaotkeun rek balik deui ka dunia da pasti capek. Geus ngaji babakan ini karah balik deui, enggak males ngaji da rek balik deui ka dunia da pasti ripu deui. Geus ku Allah teh geus dibawa ieu ka akhirat. Geus di akhirat balik deui ka dunia. Nu tadina geus maot hirup deui. Jadi eta mati suri hudang is mati sore. So, kebanyakan manusia merasa masih kene di dunia, mas padahal amun geus dibawa mah kunci na sirul asrar.
Ketika ka dunia nganyang sakedeung balik deui langsung. Tak dicontohkan Nabiullah Idris alaihi ketika pengen mati dulu contoh nadis tuh ketika masuk ke surga napi ka pura-pura katinggalin terumpah. Balik deui, hei mana can waktuna enak waktuna meninggal. Wayahna pan nepi ka jadi alasan nah cenah malaikat ajroi malaikat ridwan pan kaula teh geus mati make kudu balik di ka dunia can waktuna pan kaula teh geus mati ayeuna urang geus ngamatikeun diri belajar mematikan diri tong balik deui atuh capek nyeri deui awak lupa jadi hati ruhani ai jasad mah tetap masih keneh ada di dunia ini tapi hati geus aya di akhirat geus ketemu di situ padilah geus diabaikan yang ada di sisi ngan ku sabab jalma diganggu ku gangguan badan teh energi iblis teh naon lamun secara di alam thariqah menyebutkan sesat-sesat ke itu berarti apakah jalma syariat pasti disebutkan iblis padahal itu Allah nguji ka urang ngajauhkeun Allah jeung manusia seperti ini. Ini mah cakap ke alam akhir. Rek balik deui silahkan rek balik deui ngan bawa kon ketika rek asup deui oge geus mawa kunci mangeunana. Urang rek ka dunia heula ekonomi tapi dibawa kunci kabeh balik deui na oge teu kungsi neangan deui nah mantap inilah yang dikatakan kajian ganjaran jalma orang yang geus iman menyatakan bahwa hidup ini adalah bukan hidup kita adalah hidupnya Tuhan kita yaitu adalah hidupnya Allah berarti kita selalu memegang dzikir rasa. Bila mana manusia yang selalu memegang pikir rasa itulah alam muqarrabin bisa nyampe ke alam musyahadah, nyampe ke alam ibadah la ilaha illa ana. Takru. Silakan. Contoh. Allah nyontokeun apakah jelema maotna anu diduru kaos belum manuk belum hayal itu contoh supaya ke orang mukmin carana Allah rek ngajadikeun deui tina tanah asal kana tanah terus dibakar orang Buddha Yahudai maotna teh diduruk eta teh carana Allah ngajadikeun deui tanah lewat api. Bagi orang mukmin apa kita ngambil hikmah? Ambil hikmah wahai hambaku orang yang sudah iman, yang sudah percaya kepada aku, nyatanya akunya bahwa aku memberikan contoh tuh orang yang selalu menyembah dengan kehawa nafsuan yaitu adalah panas itu nyembah api yaitu dibakar ku Tuhan ge lewat api. Nah make lewat api karena itu manusia berarti yang ada di dalam tubuhnya tiada lain selalu bangsa jin kembali lagi ke api.
Tapi orang mukmin asalna dari tanah, ku Allah dijadikeun deui. Karena mata lumpat dikubur. Allah ngutus ka saha? Ngutus ka para makhlukna. Lewat mana? Lewat ular. Lewat mana? Lewat cacing tanah. Lewat mana? Lewat belatu. Wahai belatu, wahai cacing tanah, tolong makanan kau ini sangat lezat, kata Allah. Lewat cacing gulung langsung, ular menggulung di alam kuburnya. Disitulah jadi kotoran cacing, jadi kotoran ular, jadi kotoran ular. Maka disitu akan kembali lagi manusia ke tanah. Rohaniahnya kemana? Ya, gentayang. Nah, di alam rasa itu kita harus pahami. Apakah kita sadar merasakan enak duduk? Apakah kita sadar enak nunutan? Apakah kita sadar enak siri? Apakah kita sadar enak bernafas? Apakah kita sadar lewat kencing? Apakah kita sadar rasa lewat BAB? Apakah kita sadar lewat ngecerit? Banyak di situ manusia tidak sadar. Padahal Allah tidak pernah berhenti daripada memberikan selalu kenikmatan. Kencing ketika kencing ditahan, pelebah dikicing ketika berembutan berai gesberes gitu ya. Mendingan piring gini banding kunaon banding ku pedong elong. Tungtungna seetik ciki hibung suci banding ku ni nikmat etaki dah lega. Aya ngising beuteung geus teu kuat kitu jauh kitu pas di harapan aya WC. Dah sadar gak itu manusia diberi kenikmatan BAB? Tak sadar itu. Padahal itu kenikmatan di Allah lewat rasa. Sang hidup, di sang hidup ada ruh, di ruh ada cahaya, di cahaya ada rasa, di rasa ada darah, jadi ada rasa. Tapi manusia makin hayang jadi Tuhan. Tuh sadar manusia makin hayang jadi Allah. Mana bersaing jeung Gusti? Berarti mana mampu rek bersaing angdada. Teu urang mah teu hayang jadi Allah, teu urang mah teu sadar merasa di rumah berkuasa itu berarti kuasa Gusti Allah di akui, berarti teu sadar jadi tuh. Aya Tuhan gondrong, aya Tuhan hideung, aya Tuhan celina. Sebelum apa? Aya Tuhan botak, mikir makhluk siapa gondrong, mikir makhluk siapa hejo, mikir makhluk siapa belum apa tutung cerina, hayang jadi Allah tanpa disadari, eta teh bersaing, teu sadar. Padahal ku Allah dibikinkan. Masya Allah, sok rasakeun rasa boga duit teu boga duit kumaha. Nu mana nu ngarasakeun teh jasad atanapi jiwa. Coba jasad keluarkeun teh jiwana ngarasakeun tah moal. Da moal pisahkeun tah jiwana keluar. Rasa dicokot. Cokot rasana diganti ku rasa pahit. Sak sarupa we hungkul, dicokot rasana.
Diganti masih kali tetapkan ku Allah rasa pahit. Nikmatmu kakak raksa gitu. Ku Allah ditetapkan dina rasa pahit. Paria teh pahit, dai paria mah pahit. Karena sarupa we. Dicekot rasa. Tita sadar yes rasa nikmat cager teh ti aing ceuk. Ngadahar sangu asap pahit, ngadahar lauk asap pahit, ngadahar itu asap pahit. Tatanya kayak itu nggak ada pahit nggak ada paria tambah pahit deh. Kermah pahit ditambah pahit berarti nanyakan ke Allah lewat orang yang dipahami menghilangkan rasa pahit titah didang ge pahit tanyakan di ka dokter anu jasna bodas dibere anu akan kayu jakum gitu. Tong ke ayeuna kayu jakum itu sebenarnya tanpa dalam rasa ini aja. Tapi lamun manusia merasakan sesuatu, minum, ngarokok, ngopi, alhamdulillah selalu hati suruput. Sanajan rokok nu murah, sanajan rokok nu mahal, tapi sarabang hasepna sarua-rua kene gitu. Sajan hasepna daun tales, sanajan hasepna bako, sanajan hasepna tiang listrik, sarabang mereka perembentah. Tegap cek mang dudang daripada digebuk rancatan kenikmatan sadar teh cukur ngarasakeun ya Allah teu pira kopi tapi Allah teu pernah diwilah-wilah eta memberikan kenikmatan masyaallah serabang mendingan kempot dari kenyataan envy sadar beredah pantas Kangjeng Rasul selalu melakukan sesuatu padahal ini tuh di surga harus merasakan di surga itu sebenarnya hati itu merasakan seperti itu pasti nikmat kan lamun tengah rasakan mah kenikmatan ini bukan surga teh bukan sekarang ini tidak merasakan pasti ngadat naon ieu teh sayur teh geus kieu aing cawerang naon ieu teh moal nikmat da ku sabab manehna mah jiwana ge di dunia mah bukan tempat nikmat coba kalau jiwa ke akhirat sekalipun kiih karasa Allah Akbar sarabang ciki komo geus ngadahar ayeuna daun reuneu aduh kiih teh mun ka ngagorosor nah itu baru seperti itu komo lamun ayeuna urang ketika hubungan datang ngeceritna lah teu pira satetes Masya Allah, naik ngaburilang nage 7 lapis langit 7 lapis bumi. Nabi ka Allahu Akbar Allah. Mata pantas kenikmatanku Allah sok rajin paribasan nikmat surga do. Karena ngerasakeun dari ujung rambut sampai ujung kaki ketika rek ngaluarkeun Suparman bulu-bulu oge riang irung kempes kaum kembung inung suku peperengkel liang tayo itu Masya Allah tepi rasa detik
Masya Allah, itulah alam. Nah, manusia akan merasakan di sini. Ketika manusia sekarang, apakah aku sudah paham atau belum? Sekarang sudah diberi paham tentang masalah akhirat, tempat baliknya kita. Apakah kita sudah merasakan atau belum? Ketika manusia masih gelisah di dalam hatinya, masih keluh kesah di dalam hatinya, masih lelah kesana kemari, masih jauh dong. Karena belum mematikan. Ketika manusia kalau sudah mematikan dalam diri gesnya di akhiratnya, maka manusia akan merasakan kenikmatan kemerdekaan dari Gusti Allah. Merdeka. Diuji lewat mana di dunia, matak betah loba jelema hayang buru-buru balik ke akhirat teh. Nu selama ieu teh geuning di dunia teh capek di dunia. Lamun masih kene urang di dunia, coba yuk balik ke akhirat. Dan nafsu oge dikurangan. Nafsu ayeuna hubungan suami istri ketika manusia kau tonton ayeuna. Ketika manusia omong geus tau kholwat kitu ge masih kene loba ngecerit. Sia eta mah masih kene resep kene. Masih kene seperti itu. Dikurangan. Karena geus teu membutuhkeun di dalam hatinya. Da itu mah contoh ketika orang hubungan suami istri kewajiban ti Allah, palebade itu mah contoh. Contoh jangan sampai menyentuh hawa nafsu. Ketika menyentuh hawa nafsu, wayahna kudu dibersihkan. Kalau cerita daripada syarat ketika manusia menyatu sebagai pernikahan suami istri, wayahna kalau cuma antel batal wudu. Tapi kalau ketika manusia hubungan suami istri, hubungan, disitulah manusia wayahna dari ujung rambut sampai ujung kaki harus dicuci sadayana. Ketika dicuci sadayana ngaranna adus. Berarti ayeuna lalaki hubungan suami istri diperintah ku Allah, tapi ketika beres oge ngalaksanakeun seperti ini ditah bebersih deui. Ketika manusia di dalam hati jiwanya selalu menyentuh akulah yang berperan, berarti disitulah melaksanakan menjadi Fir'aun. Matak wayahna wahai hambaku, ketika manusia kalau sudah menyentuh jiwana ruhaniyana kepada jasadnya, merasa disitulah yang berkuasa ini. Inilah yang dizilat najis mugoladoh. Inilah najis yang sangat berat, cuci 7 kali pakai dijilat. Tapi insya Allah kalau sudah kurang di alam rasa, kalau cerita daripada di surga itu ada lelaki, ada wanita. Di surga itu tak pernah tua dan tak pernah keriput di surga. Contoh yuk. Benarkah sekarang kalau di surga itu tidak ada nenek-nenek? Benarkah di surga itu tidak pernah keriput? Cek, yuk masuk ke alam akhirat. Berarti jangan terlalu jauh, masuklah lewat iman, yaitu di dalam hati. Coba merasakan di dalam hati, apakah ruhaniyah itu tua?
Sok coba keinginan sanajan dina wajah di dunia mah ena geus kariput geus parareot. Coba di akhirat masih kena hayang ke gadis teu pernah tua. Bayi selalu jadi budak terus. Selalu remaja, sekarang batin kita. Sok sanajan ayeuna urang teu bisa lempang keinginan coba. Lamun urang jag-jag mah cenah hayang itu deh. Ternyata apalah daya di dunia mana ayeuna masih di dunia. Teu bisa masih keneh ayeuna di dunia lamun geus ka akhirat weh ayeuna urang ngarasakaken berarti itu jasad masih keneh dipakai disebut tazali. Tajali Allah. Karena urang sudah di akhirat. Mata teu hayang karena nafdan hayang di dunia. Gitu. Ayeuna udah cenah urang kaluhur cepewat satedepe ka handap mah cenah masih kena ngora ka handap ka mana sia teh cobaan kaluhurna geus pewat apakah ka handapna mampu ngabobol ke gadis geus aki-aki mah sarua we tapi batin so keinginan alam akhirat itu ngerasakan bila mana orang yang sudah merasakan seperti wa id nazainakum min ali fir'auna yasumunakum su'aladab yudabbihuna abanakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dzalikum bala'um min rabbikum adzim wa id nazainakum min ali fir'auna sing araringet waktu nyalametkeun kaula tina raja Fir'aun berarti Nabi Musa. Mentak lamun urang masih terus di dalam diri masih kena ngahirupkeun hawa nafsu. Berarti manusia ini adalah hakikatna maneh mah adalah pasti gak bakalan narima ketika manusia disebut gak bakal. Ketika manusia bata batina masih keneh buta disebut dajjal gak bakalan terima. Gak bakalan terima. Ngan di situ bakal nerima di dalam hati bahwa aku hakikatnya bahwa aku adalah dajjal teh. Nah, ketika manusia yang selalu menghirupkan wanitanya, hawa nafsunya cuma ukur. Ayeuna urang ngalaksanakeun kieu, geus kitol kieu tapi ngahirupkeun si eta mah kawin we. Karena di situ ada Allah. Ngahirupkeun hawa nafsu kan kawin be. Pan ieu mah kunci sirul asrar sekali ieu bawa kunci paingan ka surga dohir. Waktu Kangjeng Nabi Musa alaihissalam sampai di perangan ku Raja Fir'aun. Nah, kalau dibuka ini Masya Allah. Karena itu cerita Fir'aun magis pada arah lapang jelema pernah ngabunuh anak lalaki ngahirupkeun anak awel ngabunuh ruhaniyahna ngabunuh jiwana bahasa ngabunuh jadi ngamatikeun teu berperan hatina anu hirup teh adalah hawa nafsuna we matak lamun lalaki eleh ku awewe berarti ieu awewe hayang jadi lalaki
tapi kan cedok jadi awe tong jadi lalaki diperankeun contoh anjeun teh ku Allah dicontohkeun Hawa di dalam tubuh manusia lalaki dicontohkeun jasadna. Lamun wae hirup jasad urang selalu merasa hirup, selalu berkuasa, itulah ngahirupkeun hawa nafsu, kelelakianana ruhaniana dimatikan. Ketika dimatikan, sekarang menjadi ruhaniah manusia tanpa disadari jeung teu sadar bahwa ini yang selalu berperan adalah aku, ternyata di dalam hati akunya aku Fir'aun. Bukan akunya Allah. Maka disitulah akunya Fir'aun. Maka aon itu pasti ngahirupkeun anak ngamatikeun anak lelaki, ngahirupkeun anak awewe, matak disitulah jadi sombong Fir'aun. Matak muncul wa idna zainakum min ali fir'auna yasumu nakum su'al. Sing ingat cek Allah waktu nyalametkeun tina goreng-gorengna Fir'aun. Nah bila mana ke Fir'aun itu ngejar karena Nabi Musa mau dibunuh, ngejar ke laut. Nah, ke laut, ketika ngejar ke laut ternyata Fir'aun nuturkeun. Ketika nutur ke Fir'aun datang ke laut jeung bala tentara na eta Fir'aun digilas do disebut di laut merah. Nah, itu contoh di dalam Al-Qur'an. Yang selama ini kita, apakah ada orang yang sadar nyampe ke situ? Cuma contoh itu sanepan dongeng aslina di mana? Sok cek di akhirat dina batin ayeuna kurang. Bakal ketemu dina batin. Kalau gak ketemu enggak bakalan ketemu. Fir'aun mah contoh. Ketemu teh ayeuna contoh ayeuna urang yuk urang teuleuh ke alam batin. Apakah kita seperti itu? Nah, maka manusia gak bakalan terima disebut Fir'aun. Di sini akan sadar dalam hati mengatakan bahwa Fir'aun itu adalah aku. Contohnya seperti bagaimana? Ketika manusia belum terbukalah mata batinnya, belum datang ke kajian-kajian babakan tauhid atau datang babakan iman, gak bakalan ketemu, enggak. Tapi ketika manusia kalau sudah mau ngaji babakan tauhid, terus menggali adalah ilmu-ilmunya, maka disitulah di alam yaitu laut merah atau ilmu tauhid yang ada di dalam rasa. Kalau fisik kemarin sering dijelaskan, di dalam rasa asin, di dalam laut ada kerajaan Ibu Hajah Nurul atau Nyi Roro Kid. Ketika manusia menyelam ke dalam laut merah, ternyata dek datang ka dieu ngaji. Tah ieu contoh logika na laut merah. Dek ngaji, sekarang tadina jiwa urang ngahirupkeun hawa nafsu, ruhaniahna teu sadar bahwa urang selalu digerak-gerak sadaya berperan hanya Allah, ternyata digilas di dieu di laut merah. Bahwa urang anu ngikuti kana hawa nafsu teh nu ngahirupkeun anak awe teh ruhaniahna kelalakianna urang dimatikeun. Ternyata ngaji di dieu geuning
digilas. Inilah laut merah. Bisi cilaka. Kunaon mantag jelema tara daek ngalaksanakeun lewat kapal tara lewat ka laut merah. Bisi celaka. Kunaon jelema tara daek ngaji babakan tauhid cenah bisi sesat. Bisi sesat laut merah. Ternyata di selami geuning laut merah teh geuning kalah kenikmat. Inilah matak jadikeun jalan ternyata molompong Masya Allah ke akhirat. Geus ditapuk mah ayeuna lautna ke Kangjeng Nabi Musa. Idrib fil bahri. Tenggelah eta laut ku tongkat Nabi Musa. Pasti tenggel bray belah langsung laut, langsung Nabi Musa lewat ke sana. Dituturkeun ku bala tentara Fir'aun. Fir'aun mah didinya digilas. Manusia ketika datang ngaji ka dieu, rek ngaji rek ka mana? Karena rek menuju ke Allah. Brai ilmuna dibelah hatena. Ternyata melompong jalan ke akhirat geuningan. Ieu kuncina ieu Fir'aun di tengah-tengah na geuning urang dalu digilas terus teu pernah cangkat. Lepas ka urang, nu lepas ka mana cing? Jiwa ka akhir. Musa Kang Den keresakeun, ini dikeresakeun ku Gusti Allah. Coba ngaji. Fir'aun geus lewat. Matak diabadikeun, dimuseumkeun. Fir'aun teh kunaon eta Fir'aun meunang dimuseumkeun kitu ki? Contoh ku Allah. Dimuseumkeun lewat tukang museum. Kan itu tukang museum Allah berperan sengaja supaya orang tapi manusia datang kari itu kalah nonton jenajah we ciri cita ieu jelema anu ngaku tuh teu sadar dirina padahal ngaku tuh Tuhan. Itu contoh semuanya. Masya Allah. Bila mana geus lewat hawa nafsu geus digilas di laut merah ayeuna sok dalam hati kalau sudah paham geus dikir la ilaha illallah aya tah badan urang. Lamun urang memahami dikir la ilaha illa anta atau dikir sirul asrar aya teu badan urang. Di dalam hati mengatakan kalau dalam pikiran, kepikiran masih aya. Komo lamun geus ayeuna badana geus dina mahami dikir la ilaha illa ana. Aya weuh badan urang, badan manusia. Eueuh kan? Nu aya hanya kewujudan Gusti. Ka mana eta badan pang jadi eueuh? Ka mana eta badan meunang jadi eueuh? Karena ngaji di babakan ilmu rasa di dalam laut digilas jadi eueuh. Jadi geus mat aya keneh ieu mah jadi mosi. Eta badan gondong teh jadi mosi. Ieu sebenarnya taksub ke majelis itu museum. Patung ngajalalat, patung marke kaos MBK lalege. Tah, aneh teh sadar teh tah nu nadina deukeut dada tah. Mati tah. Jelema keur ngamatikeun deui. Mang Jaya tah keur ngamatikeun deui kudu belajar kana khalwat. Eueuhkeun dirina Mang Sopi.
Allah. Apa kan? Kemana badan? Lamun aya deui hudang geus eta mah. Eta matak eta geus mati hudang deui, matak di kuburan ge geus paeh oge aclok-aclok. Jadi pocong. Si eta bukan dendam, eta mah jadi kuntilan. Si eta mah dukun, eta mah geus jadi mangbong. Nyata itu. Nyata lin bohong, lin ngagambar mah lain. Gambar mah tanggal kudu dilukis. Nyata. Udang deui, sok rek udang deui. Wae ngasupkeun kana botol sih. Teu bisa ke mana-mana. Itu wa idna zainab min ahli su'al yutabihuna abnaakum wa yastahina nisakum wa bidzalikum walau mir rabbikum azim. Coba nu paling parah. Woi. Ti Allah eta ujian keur ka manusia sangat lewat saha eta lewat iblis setan jin eta coba aku yang berperan pokoknya mah aku yang berperan. Engkau itu mengikuti keinginan mobil, mengikuti keinginan hawa nafsu, mengikuti kawin, ikuti ikuti ini, itu aku uji kepada kau. Katamu bala coba nu paling gede eta ngan manusia teu sadar bahwa ieu dibere di keinginan dunia teh eta teh padahal bala umi robikum. Coba anu gede. Mata ketika geus berbelimpah dunianya muncul na pangna ujung-ujungna setruk oke pasti sombong. Pangna ujung-ujungna darah tinggi ge berarti ada kenyawan tapanya gitu. Balaun mirobik coba. Apakah itu kata Allah coba balaun mirobikum mati? Apakah ini benar coba atau bukan?